Hello everyone, hai no hai lam sogo jotono no ani tini ni blog inke ang tini tei sana roi baksa tal video tui hai chuka inke tabu kinke ang SSC group o thangai tongo ani tini SSC group tongo ta inke ang aro thangai tongo inke kiko yang tin thang tongka shortcut keto tikai inke nogo phai ko di botni tabu kinke ang kisa kam rokhai kana onati bata bhanok naithok ke thutong lai ka inke ang othuma nogai video ma kai kana garan busla inke kiri jagi thaka inke tabo kinke mama no bacha we ang iko khata bai kolom di dikha sei tongga tu hinei ang kam si pai asini no bobo sai thanga ta taktino basai thanga inke tabu bono haike kolom bai khata bai diwi sei tongga to asini ang samung khainai pegena inke nok nai to den video A B C D C D A B C D I konai gadi thaijok bu bar suka asake kabangma bar suka nai gadi ma barnani bar suka taklai wati no bar phai pro ba joto to tong ruk no saimali yaw thaijok bu bar rok tabo khenke sang field to thangai tongo inke mami song rok wa jaga to phaijak po charai tuyo inke ba angbo thangai tongo ta brong no aro field to kisa muthungai nai gana tamon ke charai rok bo thui ba sawi nogomang habri tenke borok tong tok jai diana ke ba jaklang muthungai nai gana hini talangai tongo ting inke mami phano boan chlai onek junior si antilai onek chirai si jeng hapan dol ta mami phano dilai tong ke mama pai mat khai jingo berena phailai jak nana borok kinti koi school nok rida yara suklai jak na inke sing thangai sogai ma pore ang borong no phuno gano norok nai tong biani video yang nai chila mami yang nai chide bawa blog khai tongo thanglai mani yang ke mama serai rok kebang ma thanglai tonglayo iko joto no jani cherai rong no tui muthungai toni phaibai oro inke bong borok rok bo tongo serai tui phailai jak joto muthungna bagai janjani bwsano mat kotor bla bo inke fil kotor inke to joto no cherai rok boi koneri cycle chaluknai chalklai tonglai bol thungnai thungo rang duk inke iko bol kebak jak bobo mami ni bwsla inke ma ani mama hinke lachi jagai iko achagai tongo ami baksa joto chala bwsamang bla inke bo saijung bwrui ngai tongkha thangruk yang tongkha bo thungnani thangni manse thana chenai yang tongkha bo lachi jagai tongkha bo buini bwskango hinke lachi jago borok kisa kom khainke thungu ta nogo hinke mirik mani ar baire hinke bo thanda kai tongo ari ko yango hinke mama bo mami ni bwsai musuk phairi paika Lainai mama yang o jaga ni khomje talang na mujung tong suka teisa tin le nai gana o jaga ni আমি কি mo pro khulo goin toni uta singor siti ro kuri pru khai ni tabu khai boro tala di toni kha o khum ro kai jang ba roi nang kasai manglak mama tongare ura suk lai nai ma tarom dihno poseng sung kasana bai kelai nai rangduk sigang kasai ma khana rangduk uya ma sona baba Cengoro deli no serai rong na tui muthung toni phayu phare rangdu phare u jaga to khujnu moto go wati te bana jani phare mama bora asuk na nai di Yar tasuk di mama
khumnai khanai thok nong ta phono gan do khumnai khanai thok asta barjak iko nong no ta khum phono ganu nai di khumnai khanai thok barai tongbai khe sidang tlang na musung kha khum rong no nugui Papa này cái này flower. iko ba si bisi nai thok jagwang Ăn mày à? is nung bo nai thok obo sabo kaila khum rok master rok ta kai Sao không bay nhỉ? nai thok bai su kana Ô mua này, cái này. cho ai cho to si nai thok bai ku bar kanai ka bar bai kyang nai thok go Cứ băng mày à, tôi bảo một cái cháu một cái sao nó này thôi, Bọc. một cái băng một cái cho. bini channel no subscribe khai di bok katal ku iko nai di morong nit kai buini be chol ya do thung mani mokolo ko nanglang to bo Ô nó bị là sao băng rồi. mokolo nangan do mama mokolo nangan no Mày nó cái gì đấy? bor thang mani Long try. long trai o sivratri ni Con chỉ cái đấy. kun kere ai ang ta Đây là tông này thay lại. otak le mela kri jaba Con chỉ sẽ gặp buổi chơi ra buổi nó sẽ là nó khoan perang lên video này này đi. Nó sắp buổi hình chung đâu. thana suk di 이거는 뭐래? 가이시 말이야. umayo monai ka 이건 첫 아니 그지 그지. 예. 또 Nó hôm nay thì không ăn đi. nda Có một hành tổng sản. nya moro kobal hai Nó hôm nay bác sẽ làm vào bay à. ni jini video nai ka tangai munai na musung pho am te nyo Thì như này cái thằng gì quả thật là mình mà tổng trên ta chết cũng nó bỏ ra càng nhiều cái này kìa. ate nyo nhìn video này nhìn sắc sắc ai nhá vẫn này thì video này vừa đó quả thật là thường này mama nang ta mung tong khasa chup khaye ha ni boti ni pura thik bono se kiri ja kai tongo kiri ra chula bono randung no se kiri ja ke je khar mani 기자 사간. ai bini kai ta sop sama nyo kolom kali siljang mang ya phawo bini cái sao là jenis bono gang cái bukan khulong này cái này nah in joli ken kana kheng ya chu boleh itu kan bukan khulong này cái này joli ken kana kheng chu Thalai sina che chamjang dong ko mama sida mone kothok asta khanai khai phai mani se o khanai khajak rabat krita tamno jani joli jagai rabat kitari rohoka kainai khanai no khengai asta mone kothok ari ango nai di korang dokengke mobile nai tongo bo koyek din tamon ke lumbui rogo bo tongkha rang do kaon bagai sori durbol ngai tongkha bini tamno jani sai mone laika sung sai si malia sabun si phailia samaya iko nogo phai sok pai yang tam khai ka nai di nogo phai sok pai yang nogo awan guri tongo ta kija inke obono no suji kija riui chini baisimi no khaisi nai hini ketui rok to kere inke chini bai no khaina ni hini ang awan seri tongkha inke sa kisa nangna musungoi tongkha ta bokrok samani awan bagai inke awan seri tongwang iko awan khaipai kha yango nai gadi mama ni pistol bera jaga jaga to bag rok na oi tola o nai diang yang awan ser tong sini botam khai tong thik botong ya yango inge ko sa kutugoi tongkha sa kari kana जों बोरै रावनि बाथै ताम कामना गान्धिनाबो सिमिनो संनानि जानानि हुनानि मानै आमते सिमिताते जिरायनायनानि के आवान खायदों आं दाबो जानाय मामा मुनखाय जालायनाय जों मुनखाय जालायनाय ना मामा बाबां फायना ने आयौ गादु जा परि तनि नोरा थान मामा परासि कलम खाय कलम बरो कलम नि ए कलम खाय कलम awan cara ne कलम बरो चानाय तो mun ka thula
musmungniyaku ane sa putugoi tongkha sa nungsigana sai tongkha tini ahun bagoi sa nungsigana ko ayu bobo logi logi ke sida putung nangnai mama sini awan rok khambai nei ke jeng tabuk thani nuro bera dang awan tiklai sigana sa rok tiklai to kana sa tiklai be ya kanai jeng aro kok salai sinai na ang ko tui phegana awan be cha to kana Cerai tui kosto kom ya. Tese am ke punung di yummy ni punung di to. Punung ya da. Iko finally ani awan bai cha. Sok bai kya. Tapok acu koi cha neng pai kana ke sikang awan to choto chai man gala kai di yango mama slice di paro kitar jak. Chai lap kori bono tuyui sida pai laya. Ge sa nangai nai pai kana ang ge ani tini ni blog amsung nong si nai je nai tong nai rok subscribe kai je rok subscribe kai di chotono no hor kaham tata.